Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Keuneuk seumangat mandum bansa lôn bansigom donya. Uroe nyoe tanggai 12 buleuen 1, 2023. Uroe nyoe ateueh nama bansa Aceh untuk tanyatakan responsif terhadap pernyataan Presiden Jokowi yang menyatakan pengakuan bahwa di Aceh selama Perang Panjang dari 1976 sampai 2005, nyan pernah terjadi pelanggaran HAM brat yang uroe nyoe mungkin ka didesak oleh luwa nanggroe, al khusus PBB, untuk mengaku dan menyelesaikan persoalan pelanggaran HAM brat di Aceh oleh Presiden Indonesia. Teuntée geutanyoe mandum bansa Aceh uroe nyoe, nyoe saboh hai, saboh poin yang sangat luar biasa, yang saban-saban tateupeue oleh geutanyoe diperjuangkan oleh ASF di luwa nanggroe, yang sabe mendesak UNPO dan lewat referensi UNPO tamong lam kantô PBB yang di sinan ASF selalu aktif untuk menyuarakan persoalan pelanggaran HAM brat di Aceh. Subhanallah, kru seumangat ASF. Terus maju. Dan meunan cit taharap kepada saudara-saudara tanyoe yang lain bangkit bersama-sama yang di luwa nanggroe soe mantong yang menyatakan sikeup untuk perjuangan nyoe talanjut harus mandum aktif dalam menyuarakan hak-hak bansa Aceh. Baik nyan pelanggaran HAM harus diseret soe mantong yang melakukan tindakan pelanggaran HAM di Aceh selama konflik, selama perang antara Aceh dan RI. Nyoe harus diseret ke Mahkamah HAM Internasional di Den Haag. Jadi, saudara-saudara lôn mandum, seubeutôi jih pelanggaran HAM nyoe kon saja masa Indonesia menjadi, Aceh menjadi bahagian pada Indonesia yang diserahkan oleh Daud Beureueh. Tapi jiôh uroe dari masa Belanda 1873, nyoe mantong sambung menyambung terjadi kekerasan di Aceh, gohlom na tuntutan dan dibawa ke pengadilan, dimejahidkan oleh bansa Aceh, terutama Belanda. Maka momen dengan pengakuan Jokowi sebagai Presiden Indonesia yang mengaku dan menyatakan pengakuan ada pelanggaran HAM yang diteruskan oleh Indonesia di Aceh, maka u mandum bansa Aceh uroe nyoe bak tanggai 26 buleuen 3, 2023 ukeue nyoe harus serentak bangkit untuk menyuarakan penyelesaian tindakan pelanggaran berat di Aceh, baik dari Belanda maupun disambung oleh Indonesia. Maka Jokowi meunyoe hana salah akan diselesaikan pelanggaran HAM, tapi non yudisial. Jadi meunyoe non yudisial hana dibawa diseret para pelaku pelanggaran HAM di meja internasional. Jadi nyoe mandum bansa Aceh hanjeuet timong non yudisial, tapi harus geutanyoe lakée diseret bak meja internasional ateueh u mandum pelanggaran HAM brat, baik yang disebut, yang diaku maupun yang hana diakui. Maka oleh sebab nyan, dan geutanyoe mandum bansa Aceh, nyoe ka Allah buka mata donya. Nyoe saboh momen untuk geutanyoe jeuet takeumbalikan peujuangan Aceh Merdeka deungon tuntutan self-determination. Jadi, menentukan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka apabila hana diselesaikan meumandum peulanggaran HAM, peulanggaran brat di Aceh seulama nyoe. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau keupada droeneuh mandum, nyoe harôh tapeugöt saboh statement of the petition atau statement untuk menyatakan saboh petisi bahwa mandum bansa Aceh meminta Presiden Indonesia untuk menyelesaikan persoalan pelanggaran HAM brat di Aceh dengan yudisial, dengan menyeret dengan hukum. Jadi, menyeret para pelaku-pelaku yang terlibat di dalam pelanggaran hukum. Jadi, kamoe desak Jokowi, Presiden Indonesia, bék segan-segan, jangan segan-segan untuk membawa pihak-pihak yang melanggar pelanggaran HAM nyoe disidangkan, diseret di meja pengadilan. Jadi nyoe yang harus kita sampaikan bersama. Maka, uroe nyoe lôn apresiasi ASF telah menyatakan sikap untuk meminta Presiden RI untuk menyelesaikan persoalan Aceh yang terjadi selama nyoe. Dan kemudian ASF juga menyatakan, meunyoe lôn hana salah, untuk kembali mandum bansa Aceh menentukan sikap keudroe. Berarti nyoe DCRA, ateueh nama Presiden Aceh, DCRA, dan ateueh nama GAM Independen, mengucapkan nyang saban, semoga geutanyoe nyoe jeuet keu petisi, jeuet keu mandum bansa Aceh, baik di luwa maupun di dalam, untuk menyatakan sikap nyoe. Nyoe keuh jeuet takalon sebagai momen pemersatu bansa Aceh untuk tatinggalkan MoU Helsinki, tatinggalkan turunan-turunan MoU Helsinki, dan kembali bansa Aceh untuk menuntut self determination kepada dunia. Jadi nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang jeuet lôn sampaikan dalam siaran singkat nyoe, nyoe takalon. Baik nyang dari ASF berarti ka menyatakan sikap. Dari hun-hun laén, semoga bék seungab. Jadi beutapeuleumah sikap peujuang, bék tapeuleumah sikap peucundang nyang teumakot keupada soe mantong nyang telah meuhancurkan Aceh, baik nyan peunjajah maupun peungkhianat nyang meudukung huköm peunjajah di Aceh. Nyoe harôh tadeungoe untuk baik dari PM nyang barô, Gurée Rahman, peue na tindakan untuk menyatakan statement petition atau statement saboh petisi untuk menguatkan dukungan kepada bangsa kembali kepada perjuangan self determination. Jadi tinggalkan self government yang ditawarkan di dalam pebodohan dan pembohongan MoU Helsinki nyan. Jadi nyoe taseret troh pengkhianat-pengkhianat. Taseret di meja hijau, pengkhianat nyan taseret di meja hijau cit, yaitu Malik Mahmud sebagai penanggung jawaban ateueh keujahatan nyang dilakukan di Aceh seulama nyoe. Dan meunan cit keulompok limong, baik nyan Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, nyan mandum taseret di peungadilan nyang telah meunipu bansa Aceh, nyang telah membohongi bansa Aceh, nyang telah memasukkan ideologi Aceh Merdeka dalam NKRI. Nyoe peurintah Presiden Aceh. Maka oleh sebab nyan, peulanggaran HAM nyoe harôh beutôi-beutôi diadili seadil-adil jih di peungadilan internasional. Maka oleh sebab nyan, maka tapeugöt petisi. GAM Independen, Presiden Aceh, ateueh nama Presiden GAM Independen dan DCRRA, bersama anggota man seluruh Aceh, man seluruh dunia, menyatakan sikap bahwa bansa Aceh kembali pada self determination dan tinggalkan MoU Helsinki dan turunan-turunan jih, dan kemudian adili mandum pihak yang telah melakukan pelanggaran HAM brat di Aceh. Baik nyan dari Indonesia maupun dari GAM itu sendiri yang pernah melakukan pelanggaran HAM di Aceh. Jadi, lôn kira, kita harus betul-betul meninggalkan pola-pola kekerasan di Aceh. Maka DCRA, saboh gerakan revolusi ayat, revolusi non-violent, tanpa dengan kekerasan, untuk menentukan sikap sebagai bangsa yang meudolat ateueh tanoh ie droe. Nyoe kheueh pernyataan teugas dari Presiden Aceh atau Presiden GAM Independen, Presiden DCRA. Jadi nyan nyang tamaksud sebagai pernyataan petisi. Maka oleh nyoe geutanyoe talakée baik nyan Musana Tiro peu kheueh na pernyataan untuk tapreh. Maka semoga saudara Musana Tiro, Presiden memerintahkan saudara untuk memberi statement petisi nyoe. Dan meunan cit kepada Yusra Habib. Walaupun nyan geutanyoe hana masalah, le that PM pun hana meudaleh. Tapi beuna takalon statement petisi jih bahwa ateueh pengakuan the Presiden Indonesia yang menyatakan pelanggaran HAM di Aceh, baik yang terjadi di Rumoh Geudong, Simpang KKA, Beutong Ateuek, dan le that lom di PT Flora, Bumi Flora, dan di tempat-tempat lain yang hana tersebutkan. Maka ateueh dasar nyan kheueh bansa Aceh kembali berjuang untuk menentukan sikap sebagai bangsa yang merdeka. Jadi nyan harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum. Maka uroe nyoe tahimbau kepada panglima wilayah yang hana terkontaminasi dengan MoU Helsinki. Nyoe na panglima-panglima yang dipeungeut oleh mafia, oleh bandit yang dipeungeut nyoe, nyoe tahireuen untuk geupeugöt konsolidasi, beukong droe laju. Baik nyang sagoe, nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana tamong di dalam sistem Indonesia nyang peukong penjajah di Aceh, nyang hana tamong di dalam MoU Helsinki, nyoe nyang tahimbau. Mandum panglima-panglima wilayah, karena nyang ka jeuet keu, peue kheun, nyang jeuet keu partai nyan kon lé panglima. Nyan ka jeuet keu mantan. Atau nyan meunyoe jipakèk bajèe pramuka, berarti ka jeuet keu panglima pramuka. Meunyoe hana jitamong lé lam peujuangan, ka jeuet keu panglima tibang. Jadi nyan ka jeuet keu bandit-bandit. Nyan hana peureulèe lé tajak hôi ureueng nyan, bah iduek bak sagoe. Ha, jadi ureueng-ureueng nyan bah iduek bak sagoe. Jadi ureueng-ureueng nyang hana tamong di dalam keuseunangan MoU Helsinki, nyoe nyang presiden hôi uroe nyoe. Baik nyang panglima wilayah, panglima sagoe, dan na gubunur-gubunur awai, mukim, tuha peuet dum, di mandum wilayah, nyoe peukong droe ateueh geurakan People Power. Nyoe hana takedepankan keukerasan. Karena keukerasan 30 thon, sisa keureubeuen bansa 30 ribèe leubeh. Na ci bayangkan kiban watèe NATO keureubeuen ureueng 30 ribèe. Ujong-ujong dikhianati oleh bandit-bandit nyan. Dikhianati oleh bandit-bandit padub droe nyan. Karena han jeuet tapeuleumbut, lôn han jeuet kupeuleumbut nyan. Karena maken tapeuleumbut, maken meurajalela awaknyan. Jadi, maken tacoba tapending bahasa-bahasa nyang seusunggoh jih, maken meurajalela. Maken dianggap geutanyoe hana lé berdaya. Nyoe han jeuet, syedara lôn. Karena Aceh kon milék mafia dan bandit-bandit nyan padub droe. Milék bansa Aceh. Meunan cit teungku-teungku nyang hana dibloe. Teungku-teungku baik ulama-ulama nyang hana dibloe lé Indonesia, maka bangkit. Na teungku-teungku nyang mantong teungku sufi, nyang mantong berjalan berdasarkan fi sabilillah, jihad dan syahid. Nyoe nyang tahôi. Jadi nyang ka na peue MPU hana teupeue, MUNA hana teupeue-teupeue, nyang ka pajoh gaji nyan, nyan pun hana tahôi lé. Bah geujak yue sajan nyan, karena nyan adalah geutanyoe nyang penting, bah jak laju nyan ureueng-ureueng nyang ka hana lé lam pikeran ureueng nyan sebagai bansa peujuang. Nyoe hanya hana taseubut tapi soe-soe ulama nyan, tapi ulama nyang meurasa droe ka dibloe ngon moto Alphard, ka dibloe ngon moto Avanza, ka dibloe deungon segala macam proposal, nyoe mungkin susah bak tahôi lom ureueng nyan. Tapi meunyoe jak, alhamdulillah, mungkin na keusadaran. Karena udeb nyoe akan geupeutanggungjawabkan oleh Allah. Karena ileumèe agama gobnyan nyang geupeulajari dan geupeurunoe, nyan geupeurunoe peu kheueh na geupeurunoe untuk peutheun nanggroe, peutheun agama deungon prang fi sabilillah, siap-siap, jihad dan syahid, nyan taseurah bak ulama-ulama nyang teupeue urusan nyan. Peu kheueh na geusurah masalah-masalah fi sabilillah nyoe dalam dayah-dayah, nyoe pun taseurah. Lôn hana lôn keucam. Bèk enteuk salah pengertian. Lôn hana lôn keucam. Nyang lôn hôi, ulama-ulama nyang mantong geuteupeue droe sibagai bansa Aceh nyang maté dan udeb gobnyan terus berjuang di dalam perang fisabilillah nyang meulawan setiap kezaliman dan kemungkaran di Aceh. Di Aceh brat that mungkar ka. Bansa Aceh brat that ka nyang mafia-mafia zalim brat that ka. Nyoe seumeusti jih ulama di garis depan. Dan geutanyoe mandum lagée masa indatu tanyoe, pakon beurani ulama jameun di garis depan? Karena ulama jameun nyang geuteupeue adalah sebagai pewaris Rasulullah, sebagai pewaris Nabi, untuk beutôi-beutôi meulawan setiap kezaliman dan kemungkaran, dan hana kerjasama dengan ureuëng-ureuëng nyang peugöt kemungkaran di Aceh. Nyan masa indatu tanyoe. Mudah-mudahan ulama-ulama nyan mantong na di Aceh, semoga bisa bergabung. Dan nyang tameuhôi lom, aneuëk mahasiswa. Aneuëk mahasiswa nyang kritis, nyang mantong darah ayah jih netes sebagai darah pejuang, nyang inoe na di dalam mahasiswa mandum, nyang tameuhôi, semoga beujeuet talakukan gerakan People Power bak tanggai 26 buleuen 3 2023. Nyoe gerakan serentak. Nyoe kon gerakan Teungku Syeki, tapi gerakan bansa Aceh. Presiden DCRA siap menggalang kekuatan baik luar maupun di dalam. Jadi nyan harôh paham syedara-syedara lôn, dan keu mandum bansa Aceh nyang di luwa nanggroe, baik nyang suaka politik, dan pat mantong gobnyan tinggai, baik al-khusus di Malaysia, sentral perjuangan, semoga ureuëng droeneuh beusadar, beuneupahami, meunyoe geutanyoe nanggroe gohlom na kedaulatan, maka geutanyoe hanjeuet tajalankan syariah Islam atau secara kafah, karena akan bertentangan dengan hukum negara lain. Nyoe harôh neupaham, syedara, karena geutanyoe di Aceh nyoe, indatu geutanyoe menjalankan hukum berdasarkan Al-Quran dan hadis. Nyan indatu geutanyoe. Meunyoe dinoe ka menjalankan dengan hukum lain, nyan berarti bertentangan dengan hukum bansa teuh. Jadi nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau keupada droeneuh mandum, nyoe petisi dari Presiden DCRRA, atau Presiden Aceh. Jadi, mengapresiasikan kepada Presiden Jokowi yang telah memberi pengakuan bahwa di Aceh pernah terjadi pelanggaran HAM berat, dan kami tidak menerima yang disebut dengan pengadilan non yudisial atau penyelesaian non yudisial, nyan hana tateurimong bansa Aceh. Maka tapeugöt petisi hana menerima dengan cara-cara non yudisial. Maka bansa Aceh akan menyeret dan mendesak Presiden Jokowi untuk membawa pelaku-pelakunya di meja internasional di Den Haag. Jadi, lôn pike nyan nyang tapeugöt petisi. Peu kheueh na inoe ureuëng luwa nanggroe, baik nyan dari pihak peue mantong, baik nyan peu kheueh, meunyoe Malik Mahmud nyan ka taanggab ureuëng-ureuëng nyang teujadi peulanggaran HAM nyan. Ureuëng nyang poh bansa nyan. Le that poh bansa nyoe harôh tausut mandum. Jadi, deungon na saboh atoran nyan, maka mandum jeuet tausut. Soe-soe nyang poh bansa, soe-soe nyang poh almarhum Teungku Abdullah Syafi'i nyoe akan tausut mandum. Deungon dibuka pakon alasan teujadi peulanggaran HAM, maka mandum pihak akan mengeluarkan pendapat soe nyang melakukan pelanggaran HAM di Aceh, baik dari petinggi-petinggi GAM itu sendiri yang telah melakukan pembunuhan terhadap bangsa sendiri maupun kepada orang lain yang na di Aceh yang hana bersalah. Jadi, nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe desak, baik Presiden Indonesia maupun internasional PBB, United, maka harus United States, luar, internasional, nyoe harus UN, United Nations, nyoe harus tadesak mandum pelaku-pelaku pelanggaran HAM berat harus diadili di internasional. Jadi, lôn pike meunan, meunyoe na ureuëng droeneuh nyang tamong, geutanyoe tok 30 menit sagai, kru seumangat, Musprima, Pablo, dan Salvan, Sifian, dan lain-lain. Jadi, meunyoe hana nyang tamong, teutap lôn hôi ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe harôh mandum peugöt petisi menolak penyelesaian non yudisial. Nyan takalon teuk dari Gurée Rahman peuék na pernyataan sebagai PM. Nyan takalon lom dari Musana Tiro, nyang ka peugah peue GAM peue nan, GAM Majelis, nyang geupeugah GAM Majelis, peu kheueh na saboh pernyataan kreueh dari pemimpin GAM Majelis. Meunan cit takalon dan taingin, taharap semoga dari Musana, dari Yusra Habib, mandum yang mengatasnamakan, baik secara personal harus meupeugöt petisi nyoe, seumoga beuteupeue oleh Belanda maupun oleh Indonesia bahwa bansa Aceh menolak penyelesaian secara non yudisial. Jadi nyan harus tasampaikan. Dan kita tapeugöt deungon tertuléh dan tapeugöt deungon pernyataan-pernyataan lewat video-video. Seumoga bansa Aceh jeuet keu momen untuk geutanyoe menyatakan self determination. Jadi untuk menentukan sikap sendiri lagée nyang ka Wali peubuet. Dan diingat, peue nyang teujadi di Aceh nyan adalah saboh peulanggaran HAM nyang dilakukan oleh MoU Helsinki. Nyan peulanggaran HAM nyan. Nah, jadi baik Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyan mandum peulanggaran HAM. Jadi nyang jeuet diusut cit mandum, baik secara internal maupun secara eksternal. Jadi seumoga di Aceh bék na kekerasan lé, tapi kita punya hak untuk menuntut hak kemerdekaan. Karena nyan dilindungi oleh resolusi PBB maupun hukum nasional Indonesia itu sendiri. Jadi geutanyoe bék na kekerasan, maka DCRA adalah rumoh rakyat, D adalah duta perwakilan droe masing-masing sebagai nyang po Aceh. Jadi Aceh nyoe kon po mafia-mafia bandit nyang beuduro, nyang po Aceh adalah bansa Aceh. Maka taseubut duta. Dengan sentralnya rumoh, rumoh bansa Aceh. Jadi kon rumoh mafia, kon rumoh hantu, nyan rumoh droe teuh sebagai bansa peujuang. Bansa peujuang hana islah, hana moh. Jih harus glong, teuglong lagée teupula bak garéh peujuangan, nyan kheun peujuang. Peujuang nyan soe mantong nyang meukaleueng deungon ideologi peujuangan, nyan musoh daripada peujuangan. Oh, luar biasa, nyoe na nyang lakée tamong. Nyoe payah tamah sang na dari Teungku Hanafiah. Oh, göt. Hanafiah Denmark. Silakan tamong. Ha, beurah beutôi. Teungku Hanafiah beutôi. Ha. Kru seumangat Teungku Hanafiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi Lôn lakée meu'ah. Aceh. Göt. Nyoe karab 30 menit Teungku Hanafiah, ha. Jadi lôn hana lôn buka lé mukadimah, mungkin droe ka leubeh teupeue, dan ASF pun ka geupeugah pernyataan oleh Nasir Usman. Nyoe lôn hana salah, na lôn baca, na lôn deungoe. Jadi phon nyang peureulée lôn tanyong, peu kheueh ASF nyang menyatakan sikap oleh Nasir Usman nyan ateueh pihak rumoh daripada ASF itu, ASNF itu sendiri, memang kebijakan bersama. Nyan lé phon lôn tanyong bak droeneuh. Dan kedua, peue langkah-langkah menurut droeneuh nyang jeuet tapeulaku deungon na pengakuan daripada Jokowi sebagai Presiden Indonesia yang mengaku bahwa na pelanggaran HAM di Aceh selama nyoe. Nyan dua boh hai mantong, untuk jeuet neubi pendapat nyang leubeh. Lanjut. Jroh, terima kasih. Lagée haba bunoe, saleuem lôn keu mandum bansa Aceh, bansigom donya, pat mantong nyang na uroe nyoe. Saban-saban tateupeue, Teungku Nasir Usman na kheueh salah sidroe anggota presidium, dan gobnyan sikeueb nyan ateueh nan jamaah. Saboh. Oleh langkah-langkah deungon na si Joko Do nyan dimengaku ateueh pelanggaran HAM di Aceh. Saban-saban tateupeue pelanggaran HAM kon nyang dua peue mantong nyang jipeugah, le that laén. Contoh, PT Bumi Flora, Arakundo Idicut, dan kanto KNPI, oleh nyan Simpang KKA, oleh nyan Rumoh Geudong, oleh nyan bukon Jambo Keupok, oleh nyan Teungku Bantai Kiah. Jadi le lom laén nyang hana mungkin meuseutacik lam gampông nyang karab jeuet gampông na peulanggaran HAM. Baik nyan brat atawa ubeuet. Nyang peureulée tapeugah inoe peue, peulanggaran HAM nyan kon seumada jeuet ibayeue mantong deungon ukuran nyang galak jih. Na badan huköm nyang peuteuntée padum meusti neubayeue. Dan meunan cit kon makali bayeue nyan ka seuleusoe. Bayeue teutap, huköman teutap, nyan prosedur huköm nyang lôn teupeue. Teuma peue langkah geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe? Nyoe saban-saban ka tateupeue dan na peungakuan dari Joko Do nyan, bahasa jih han dilakukan lé peulanggaran HAM. Oleh sabab nyan, tanyoe beubeuhe uroe nyoe nyan untuk tatreun u lapangan untuk tuntut hak tanyoe. Peue hak tanyoe? Merdeka, pisah daripada Indonesia. Nyoe peureulée teupeue. Keu peukara hon soe dong ikeue lôn pike nyan kon saboh masalah. Kon saboh peusoalan. Bila peureulée, mandum elemen, mandum organisasi, mandum lembaga, mandum hon treun bak saboh teumpat atawa aktif di mandum-mandum nanggroe, peu kheueh momen 26 Maret atawa momen boikot pemilu. Nyoe nyang paleng peunteng beujeuet takeureuja saban untuk na keukuatan cok daulat puwoe balek ateueh bumoe Aceh teudong merdeka pisah daripada Indonesia. Lôn pike lagée nyan lé seulapeh, terima kasih. Luar biasa. Nyoe saban menambahkan dari anggota ASF itu nyang na di Denmark. Jadi, nyan untuk menguat. Kiban pandangan droeneuh terhadap baik hon laén, droe kan di Denmark. Yusra Habib di Denmark sang. Kiban hubungan droeneuh Yusra Habib maupun mungkin kiban nyoe payah talakée pandangan inoe. Semoga lôn ka lôn sampaikan bunoe beuna petisi, statement of the petition. Jadi saboh statement bersama menyangkut menolak penyelesaian pelanggaran HAM yang diakui oleh Jokowi lewat non yudisial. Maka talakée pernyataan bersama lah. Nah, kiban nyan pergerakan Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, dan lain-lain yang di luar nanggroe. Peue memang tepat lagée keinginan nyang lôn sampaikan nyoe, semoga mandum beugeusampaikan nyang saban. Dan kiban pandangan nyan droe kan sama-sama di Denmark ngon Teungku Yusra Habib. Lanjut. Hana su, hana su. Jroh, terima kasih. Beutôi, Teungku Yusra di Denmark cit, lôn tinggai di Oos, gobnyan tinggai di Aarhus. Tapi lôn hantom pernah lôn jak rumoh gobnyan, dan gobnyan pih hantom pernah jak rumoh lôn. Tapi na pernah meurumpok bak na salah lôn 2 thon nyang ka lheueh, nyoe bak na salah bak saboh acara mulod. Meusineuk tanyong kiban teknik-teknik atawa kiban dalam hon nyan, nyan wallahu alam bisawab. Meunan cit jamaah-jamaah laén. Tapi lôn pike paleng kureueng, nyoe paleng kureueng kan. Meuseu maksimal jih berarti tanyoe beujeuet dalam saboh hon. Tapi nyan kon suah dan kon wajéb beujeuet dalam saboh hon. Karena ka na hon jinoe, meuseu hana hon mudah. Tapi paleng kureueng geutanyoe jeuet takeureuja saban untuk talawan musoh saban. Peu kheueh nyoe tapeugét saboh surat saban-saban, lagée droeneuh peugah peue bunoe, dan pih beuna aksi nyata, kon ban takirém surat, hana peureulée tademo, kon ban ka tademo hana surat. Nyoe geutanyoe ASF. Nyan tademo nyan kon sekedar tademo, na surat nyang tapasoe, na surat nyang tapeujaroe, na surat nyang tajok, na surat nyang takirém. Nyoe kadang ureuëng hana bih muphom kan. Dan bak saboh masa geutanyoe tuntut pelanggaran HAM di Copenhagen, pusat kota Denmark. Nyoe na tapeuleumah, bah si na tajok surat nyan jeuet kalon bak live lôn langsung. Jadi keu haba kon tapura-pura, kon tapeuna-peuna. Nyang lôn kheun terima kasih keu mandum bansa Aceh nyang ka aktif balek untuk geutuntut hak-hak bansa Aceh. Peue keuh nyan hak pelanggaran HAM atawa hak-hak laén. Ji tanyoe beugrak nyoe, tanyoe peugét sipupu buet nyoe meusti na saboh-saboh teknik, saboh-saboh cara sehingga bék sampai tameukhuri pajoh bu cot uroe bak buleuen puasa, meunan lah kira-kira. Jadi mandum peureulée teknik, ceulah nyan peureulée. Nyoe momen peue jeuet tagrak. Jadi, lôn pike nyan saboh göt, adak jeuet mandum bansa Aceh mewakili peue keuh organisasi, peue keuh lembaga atawa jamaah nyoe geupeugét statement bersama. Ha? Geuhimbau bersama, geupeugah bak anggota mandum bersama. Nyoe bansa lôn nyang na dalam hon lôn, nyoe grak di Aceh. Meunan cit nyang na di luwa nanggroe, pat mantong nanggroe nyang tinggai, nyang ka na hubungan-hubungan atawa perwakilan-perwakilan hon, peuaktif droe. Bila peureulée, mandum keudutaan nyang na bansa Aceh tajak bak 26 Maret untuk tademo, tayue tarék maklumat prang dan tayue tanggong jaweueb ateueh ka dilanggar uléh Beulanda bak 26 Maret. Dan jitakait isu nyan deungon dipeusambong ngon Belanda Hitam. Lôn pike lagèe nyan seulapeh. Terima kasih. Jroh, Teungku Hanif. Memang bunoe kan ka lôn deungoe dari ASRF, dari Nasir Usman. Nyang lôn tanyong droeneuh ka lheueh neudeungoe, bèk teuk lôn kadang-kadang até, karena lôn gohlom lôn deungoe laén, gohlom lôn kalon laén. Peue kana ureueng peugah pernyataan lagèe Teungku, peue keu Nasir kan, tapi lôn ka lôn pahami lah. Nyan tong hai tajangkau, tapi nyang taharapkan, semoga nyang laén pun nyoe momen, maksud lôn, nyoe momen teuh meusaboh. Ka baroe takheun hana leumah takalon. Mungkin na geupeugah cara ureueng nyan. Tapi meunyoe dinoe, bak tanggai 26 buleuen 3, nyoe nyang taba daripada momentum pengakuan nyan nyang lôn maksud. Nyoe kiban menurut droeneuh, peue keuh memang meunyoe ASRF ka sering lôn deungoe seruan untuk tanggai 26. Nyang laén miseue jih, peue memang jeuet neupeugah pendekatan sidroe, miseue jih bèk tabiarkan miseue jih ureueng droeneuh ASRF, karena nyoe rumoh wali keubah punya hak untuk meunanyong, meulakèe, semoga mengeluarkan pendapat nyang saban. Nyang kiban pandangan daripada rapat-rapat ASRF terhadap pihak perihal nyan? Jroh, Teungku Syeki, lôn pike meusé tanyoe tateupeue hak dan keuwajéban, hana payah ipakat lé gob tanyoe bertindak. Nyan saboh. Óh lheueh nyan, ya teuntèe geutanyoe dalam ASRF seperti jih meusé ureueng muphom, nyan awai mantong bak 2012 geuundang mandum. Meusé na peugah ulèe-ulèe nyang ka na hon uroe nyoe, tunyok jaroe sidroe soe nyang hana geuundang. Sayang hana geuteuka dan malah dudoe peukabeh. Masalah jih kon nyan uroe nyoe. Uroe nyoe suah bergerak saban-saban deungon cara peue mantong. Meusé contoh na saboh hon nyoe maer likot. Ya, cigot ju saboh-saboh. Deungon cara-cara nyang ka lheueh geuatô, deungon program-program nyang ka lheueh geupeugöt, deungon teunaga-teunaga nyang ka na, meusé han sép peugah, nyoe han sép teunaga, nyoe han sép alat, nyoe han sép, nyoe han sép jih tapeugah. Ha, jadi paling kureueng meusé di luwa nanggroe, kiban taneugrak ngon kekerasan di luwa nanggroe. Mesti payah na diplomasi, ya kan? Ha, oh berarti diplomasi nyoe na acara di kantô PBB. Jak mandum hon. Limong boh hon, limong boh meja takuasai lam kantô PBB, taisukan, tabi thèe, tatuntut hai nyang saban. Hana laén, na kheueh pisah daripada Indonesia. Hana cerita merdeka dalam NKRI. Titik. Terima kasih. Nyoe saboh treuk, Teungku Hanif. Hai nyoe karena lôn seunang karena meurumpok ASRF kan. Hai, lôn sering komunikasi baik lam rapat, Google Meet, malah bak TikTok kan. Cuman ilôn meunoe miseue jih, beuna saboh penegasan dari ASRF cit, bahwa mandum bangsa Aceh yang di dalam maupun di luar bahwa menyangkut dengan MoU Helsinki nyan dan turunan-turunan jih, nyoe semoga bangsa Aceh nyoe bèk lé lalè inan. Jadi nyoe berutin miseue jih. Semoga bèk dianggap Teungku Syeki tok nyang bicarakan lagèe nyoe. Peu kheueh nyan memang jeuet takheun bandit dan mafia dan pengkhianat. Nyoe beuna saboh seruan nyang bersama, walaupun nyoe bangsa Aceh nyang ka jiteupeue. Ha, tapi kiban nyoe miseue jih dari petinggi atau peutuha daripada ASRF. Lôn kalon kureueng geuteubiet pernyataan-pernyataan lagèe nyan. Jroh, lôn pike tanyoe muphom, dalam saboh-saboh badan nyan na fungsi maséng-maséng. Jadi meusé ka geupeuteubiet lé Teungku Nasir Usman, ateueh nan jamaah nyan ka mewakili mandum. Jadi peukara uroe nyoe miseue jih, peukara mo nyan ka mandum ureueng Aceh muphom kan. Jadi hana peureulèe tapeugah lé lah peukara mo nyan. Teuma uroe nyoe meusé meurasa posisi gobnyan dong salah, atrét, woe bak thot. Ha, arti jih, meusé beureukan tatuntut Aceh merdeka dalam NKRI, nyan kon, berarti nyoe payah gisa Aceh merdeka pisah daripada Indonesia. Peue di dalam atawa di luwa kan. Ngon peue ikheun deungon cara peue mantong. Ya, lôn pike le that badan-badan di Aceh atawa organisasi-organisasi nyang jeuet ba merek saban-saban, krah pasukan saban, anggota saban, treun bak saboh titik atawa bak saboh-saboh kota. Meunan cit lagèe surat bunoe, nyan mandum lembaga seperti jih, jeuet peugöt, mandum organisasi jeuet peugöt nyan. Lôn pike nyan celah nyang mudah takeureuja saban, arti jih saban talawan musoh, saban tujuan. Meusé tapeugah beujeuet duek saboh rumoh mungkin nyan susah. Harapan bangsa lagèe nyan, tapi uroe nyoe tanyoe bicara cit. Tangieng bangsa-bangsa gob peue dibergerak deungon saboh badan, ka teuntèe kon. Meuploh-ploh badan di gob, tapi mandum badan nyan Walaupun saléng krek-krok bahasa Aceh, tapi nyata buet dan saban takalon watée dilawan, kon dilawan mangsa bak media, dilawan musoh. Nyoe nyang paling penting. Tujuan peue? Tujuan peumeurdeka nanggroe droe. Ha, taharap mantong, lôn harap mandum jamaah, mandum pengkhianat tabiarkan cit. Pengkhianat tabiarkan. Peukara pengkhianat nyan, dalam huköm atawa undang-undang Aceh Merdeka nyan na, meusti sistem neutral ka muphom. Geupeugah lhée nyoe aneuk beudé, lhée keusoe, wallahu a'lam. Gét meunan, terima kasih. Jroh Teungku Hanif, lôn kira nyoe ka saban peundapat ngon DCRA bahwa DCRA ateueh nama bansa Aceh tetap telah mengeluarkan saboh statement bahwa bansa Aceh harus meusaboh droe untuk menolak pun, menolak penyelesaian pelanggaran HAM yang ka diakui oleh Presiden Indonesia dengan cara non yudisial. Nyan tatulak. Tapi bansa Aceh harus mengeluarkan petisi atau statement petisi atau mengeluarkan statement bersama, baik nyan ureuëng luwa nanggroe, dalam nanggroe, mandum elemen nyang na di Aceh nyoe harus bersama-sama tasampaikan nyan, mungkin bisa dinoe secara pidato-pidato lagée nyoe lewat live atau lewat YouTube, dan untuk sekaligus bak tanggai 26 buleuen 3 nyoe harus hadir, tajadikan momen untuk tanyatakan sikeueb sebagai bangsa yang berjuang kembali kepada self determination. Jadi nyoe nyang kamoe sampaikan, dan mudah-mudahan ureuëng droeneuh terus bergerak, dan kamoe pun awai ka lheueh mengapresiasikan kepada ASLF yang kerja keras selama nyoe, yang membuat na hasil takalon nyoe ka ditanggapi oleh Presiden Indonesia. Nyoe hanjeuet tatutup mata, nyoe ateueh kerja kreueh ureuëng droeneuh selama nyoe nyang hana pri-pri. Meunan cit dari desakan bansa Aceh nyang laén jih. Lôn piké nyan éh nan mantong Teungku Hanif, nyoe ka 45 menit. Mungkin peue na closing droeneuh terhadap rencana gerakan tanggai 26 buleuen 3 nyoe, 2023. Nyan mantong na closing, lheueh nyan tatutup bersama ju. Gét, terima kasih. Lôn piké lagée haba bunoe, silaping hana teupeugah bunoe. Harapan, nyoe ka harapan. Tapaksa kiban tapaksa man. Harapan mandum bansa Aceh. Nyoe watée ka tapeugah mandum bansa Aceh, nyoe ka rhoh mandum uhôn, ka rhoh mandum orientasi. Peue keu luwa atawa dalam, aktif untuk 26 Maret nyan. Oh, ya luwa mungkin hana geupeugah aksi, geubantu dalam, soe na peugah aksi. Atawa na hon droe, yue grak ju kiban cara. Peue keuh secara deuh atawa secara hana deuh. Lôn piké ka masa nyoe. Ya, na teknik masing-masing dalam hon mungkin. Jadi, beudeuh dikalon aneuk bansa supaya seumangat. Ha, bék enteuk droe hana tapeulaku, gob peugét hana beutôi. Nyoe salah lôn piké lôn. Meuseu memang salah ka gob peugét, beuna contoh nyang toh nyang beutôi. Lôn piké lagée nyan. Ha, sabab nyang peumeurdeka nanggroe Aceh na kheueh bansa Aceh. Ha, merdeka nyang tapeugah uroe nyoe kon merdeka dalam burung garuda. Merdeka pisah daripada Indonesia. Gét meunan, terima kasih. Lôn akhé kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Teungku Hanif yang mewakili sekaligus kepada ASLF ataupun atas nama pribadi. Yang jelas penguatan atas nama anggota ASLF, jelas bahwa ASLF tetap di garis depan untuk mengangkat kembali perjuangan Aceh lewat self determination, dan setiap na pelanggaran HAM, tentu ASLF sangat konsisten untuk mendesak para pihak semoga dibawa kasus pelanggaran HAM berat di Aceh nyoe di pengadilan. Dan meunan cit DCRA meminta mandum bansa Aceh meusigom donya. Semoga meusaboh droe bak tanggai 26 buleuen 3, 2023 ukeue, semua geutanyoe nyoe beujeuet tacok momentum peusaboh bansa-bansa peujuang nyang meurasa droe darah peujuang, maka bangkit bersama-sama, kecuali bansa-bansa pecundang dan bansa-bansa pengkhianat dan bansa penjajah yang mungkin han akan lé teugerak até untuk tajak bersama-sama. Maka oleh sebab nyan, oleh lôn tinggalkan bentuk-bentuk perpecahan, saling phép-phép, saling fitnah-fitnah, nyan adalah pola-pola ortodok, pola lama. Tapi mandum bansa Aceh yang berbicara, yang mengajak, yang pakat, yang ingin melanjutkan perjuangan nyoe harus saling memberi dukungan, baiknya secara tenaga, pikiran, maupun doa. Nyang lagée nyan mantong, lôn akhiri, saban-saban, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.